Azul fell-ak a Nurdin Rami, aselway n Imaziɣen n Marikan Ugafa, la FAN. Aql-aɣ zdat n Consulat d'Algérie à Montréal, ɣef temsalt tameqqrant n uneɣmas ameɣnas Merzuq Touati. Adabu n Lezzayer yeḍla-yas lbaṭel d aberkan, yegzem izerfan-ines, yezmer ad isɛeddi 10 snin iseggasen di lḥebs, daxel uxemmuǧ. D acu i d tamuɣli-inek? Aseqsi wis sin, d acu ara yexdem ugdud akken adabu-ya ad yerr aḍar, akken amahat ad yizdig ciṭṭuḥ leqdic-ines? Atan nessawaḍ ɣer ɣur-k a Nurdin. Ad bduɣ s taggara n wawal-ik, ad yizdig, ur cukkeɣ ara. Ur cukkeɣ ara adabu n Lezzayer ad yessizdeg leqdic, axaṭer nekkini qqareɣ-t-id yal ass, nous avons affaire à des criminels. Sqesḥeɣ, axaṭer, et j'assume acu d-qqareɣ. Wagi ɣ-ḥekmen, c'est des criminels. Ma nesmekta-d kan acu xedmen seg wasmi tefra, seg wasmi tuɣal Lezzayer d tamurt, seg wasmi tefra lgerra gar, ṭṭrad gar Lezzayer akked Fransa, si 63 ar ass-a, ur ǧǧin acu ara xedmen i Yizzayriyen. Ass-agi, nusa-d ar dagi ad nebgen lemɣiḍa-nneɣ ɣef urgaz, am akka d-tenniḍ, ɣef Merzuq Touati, iṭṭfen axaṭer yura-d. Donc, tamezwarut, d tukksa n leqder. C'est un déni aussi des libertés d'expression. Et puis, tameḥqranit. Tameḥqranit i xeddmen, mačči arma d ass-agi, neɣ ils sont connus pour ça. Nekk uyseɣ ad beddlen wigi. C'est des usurpateurs d'une révolution i yellan d tameqqrant. Ass-agi, rran Lezzayer d lḥebs d ameqqran. Nekk ur k-skiddibeɣ ara. Usiɣ-d ad beddeɣ dagi, umneɣ tagmat, tadukli, d ayen igerrzen à tout moment. Mais avec ces criminels, ur umineɣ ara leqdic am wagi ad yernu ccan d ameqqran i umennuɣ-nneɣ. Nekk i watmaten-iw Imaziɣen neɣ Leqbayel anda ma llan, ma yella kra yettwaxedmen, il faut leur faire mal. Wigi i ɣ-iḥekmen, il faut leur faire mal. Di Lezzayer, am akka i d-nniɣ, Lezzayer tuɣal d lḥebs d ameqqran. Imeɣnasen, tajmilt-nsen d tameqqrant. Xedmen ayen umi zemren, et j'ai un grand respect pour eux. D acu i ilaqen i wigi? Sɛan akk des comptes en Suisse, sɛan akk des comptes dans les paradis fiscaux, sɛan akk des appartements achetés sur le contribuable du citoyen algérien. Nekkini cukkeɣ, kra n win i yesɛan afud, kra n win i izemren ad yexdem, nekkni nezmer ad ten-nernu deg wannect-agi. Ass-agi, ma zemreɣ ad xedmeɣ tiɣri, ass-agi ma ilaq, cukkeɣ abrid ara yesqerben tuffɣa n Merzuq si lḥebs, ma neṭṭef-as des avocats. Nekk umneɣ belli d yiwen n ubrid, ma ad iniɣ des avocats mačči di Lezzayer, des avocats au niveau international. Umneɣ belli d wigi i ten-yessugaden. Lezzayer daxel, ḥekmen-tt, et puis ma k-id-nniɣ, c'est une grande prison. Ur umineɣ ara yella kra ad yeffɣen n wayen yelhan, xas ma yella nɛegg tajmilt tameqqrant i yal ameɣnas ma yexdem, ma yeqdec. Tanemmirt. Ad k-iɛuzz Rebbi.